Tabiriba amadi miteng tabiriba singbu ahanba maktada ikai khumnajari. Ngasi amok pumnamakkidamak pujarikliba film asigi maming Season of the Witch. Hairiba film asi 2011 gi January 7 da release tawkiba fantasy amasung adventure the base tawba film amani. Matam ama leirami. Hairiba matam asida nupi singi yamna khudong thiba matam amani. Matam aduda nupi singda maral kaya sibirami. Sibiriba maral sing adudagi khwaidagi chawba maral di black magic haibadi posyam jadu asigi maral asini. Maral asigi dandi adudi sibagi dandi oirami. Mathangi senda village kauba city ama ulai. Sok lising amaga jani kuntra mangagi matamni. Matam asida nupi ahumda black magic tawbagi maral sirami. Church ki mi singa manaduna maral siriba nupi ahum adu sibagi dandi pina bahairami. Church ki father na makhoi ahum da hari karigumba na khoi ahum dagi amana ahan ban nasagi naral asi yajarabadi mahaki dandi asi kokpigani father gi wa asi tabaga nupi amana masagi maral adu yajaduna hari aina black magic tawninaba honarami amasung fattaba thawai gi puja su tawrami ani sobi nupi adudi maral lejade mahakna father da hari aigi ral amata leite aina kaidawnungda black magic tawkhidri aidi black magic asidagi ngakthoknaba hidak sema khaktani aroibada ahum subi nupi adu ulai yengbada akiba masak oirami mahakna masagi maral yajaramde aduga father da sap ama tawrami maram asidagi saududuna makhoina nupi ahum adu farsi tawduna hali hatringagi mamangda ahanbagi nupi ani aduna makhoibu kanbina bahajarabasu black magic ki maramda maral leibaga sibagi dandi pibana maram oraga makhoibusu dandi adu pikibani Dupi ahum adu siraba matungda sipai singna makhoigi asiba hakchang adu yanduna thamlami aduga sipai sing adu chatke tawbada father na khamduna hairi ngaiko asiba hakchang sing asi asumna thamlamba yaroi makhoidagi black magic ki sakti adu lokthok hodrabadi aikhoida kona kudongthiba oirakpu yai aduga Solomon lairik wahi kharapa aduna makhoigi hakchanga thawaiga khainhangadabani sipai sing aduna father gi wahi sing adu taramde aduga mafam adudagi chatki father na ahing nongyaida mafam aduda laktuna asiba hakchang sing adu laukhatuna Solomon hariba lairik adu mafam aduda puraklaga religion gi wahi khara paraga kambada ahanba maral yajakhibi nupi ani adugi masadagi black magic ki fataba sakti sing laukthokki aduga ahum subi nupi adudi hingalaklami aduga yamna sathiba hingchabi ama olaklami hingchabi asina father bu hatuna turel adugi thongda yalami amasung Solomon hariba lairik adusu maina chalanke jahi kayagi matungda amuk 13th century gi sok lising amaga chahum kunthra nithoida Gulf of Edremit kauba mafam ama ulai mafam asida lan kanna tawbagi matam su oirami lan asida church ki maikai dagi miyoi lak kaya laki makoi sing adugi maraktagi khwaidagi kanba sipai ani yaurami makoi anina lan kayada mathona leina yaukre makoi ani yamna luna tinarami amana amagi mateng su pangnarami makoi ani gi maming amana Felson kawi aduga atopa amana Beman kawi makoi anina church ki lanmi singa punduna yamna thona leina saruk yarami makoina amuk sok lising amaga chamnga nifu marida Samaria da landarami amasung lan asida miyoi kaya halami makoina lan thengnariba adu lanmi singa oiramde madudi nupi sing amasung angang singa lan thengnaba oirami masi Felson amasung Beman na han khanglamde Beman na nupi amada mahaki thangna thinduna hatpadagi khanglakpani makoi anina mafam aduda siduna leiribi nupi sing amasung angang sing adu uraga yamna nungairamde maram asina makoi anina father da nupi sing amasung angang sing hatpagi maral sirami aduga hairei dharma gi damakta maral leijadaba karisu khangjadaba nupi angang singbo hatpa si aikhoi ngamloi asumna hairamlaga Felson amasung Beman church ki lanmi sing adudagi thoglaktuna laki makoi anina church ki lanmi sing dagi toglakpagi maral leirami maram asina makoi anina lottuna leiba tarami church ki miyoi singi rules yamna kalami karigumba makoi da minamba amasung oidaba tawrabadi sibagi dandi pirami makoi anina hysteria ko mafam amada fauduna chatpada jungle da yum ama thengnarami yum adudagi mateng launana bahaiduna makoi ani yum aduda changlaklami
yum adugi manungda changlakpada makoi ani yamna ngaklami maramdi yum aduda leiramba matai manau adu yamna sathiba laina ama naaduna siraga leiramba adu uba matamda siraba hakchang adu yamna sokchilami Hysteria hariba mafam asigi chatnabi asi makoi anina yamna ngaklami mafam asida siraba miyoi singbo phumba amasung mai thaba amata taude aduga mafam amada paisinduna thamlami mafam adugi miyoi singna makoibo ngakpina ba haijarami aduga khara amana masa mathanta chairak pijarami Felsen amasung Beman mafam asida nauna lakpana maram oraga mafam aduda tauriba sing adu uraga kari amata khanglamde mafam adugi sipai amana makoi anida harai mafam asida yamna sathiba laina ama lepa leitana sandorakle laina asina miyoibagi hakchangda yamna sathina lepa leitana chauthokale laina asi chahi ohum surakle laina asina maram oraga aigi family gi miyoi pumnamaksu sikrabani asumna hairaba matung mathangi senda Felsen amasung Bemanna mafam adudagi mateng oinana ba haiduna pot chai lowduna sem saringaida makoigi thang adu mafam adudagi sipai amana uki maram asidagi makoi anibo masak khangki makoi anina mafam adudagi chatnaba haiduna thoglakpa matamda sipai singna phaduna mafam adugi ningthaugi manakta puraklami ningthau adusu hairiba laina aduna naba hauraklami ningthau aduna Felsen amasung Beman gi maramda yamna munna khangami haibadi makoi ani yamna kan thauraba lanmi amani adubo makoi anina minamduna mafam adudagi lakibani haiba ningthau aduna hari mafam asid sandorokliba laina asi noroktagi purakhiba laina ni laina asi malem asid nupi amana purakibani nupi adu aikhoina mafam asida phaduna thamlei laina asigi amata ngairaba pambai ado Solomon gi lairikta yauri hairiba lairik asi Jebrik kauba mafam amada lei mafam aduda hingchabi nupi asi puba mathau tai aduga mafam adugi sipaina hingchabi asigi kari dandi pigadabano haibado lepkadabani aikhogi sipai sing asina dandi pirabadi laina asi yamna thuna amuk sandorakani maram asina nakhoi anina hairiba thabak asi tawrabadi nakhogi naral pumnamak church khudingmak na kokpigani wahi asi taraga Bemanna ningthaugi wa adu yaramde maramde mahakki thamoida hujiksu mahakna landa maral leijadraba nupi angangsing hatkhiba adugi maichakna maram oiraga ningthौना मागी वा अदु यादब अदुदगी यामना साउरदुना मखोई अनि कैसुम संग अमदा थमलमी कैसुम संग अदुदा हिंगचाबी नुपी अदुसु लेरमी Bemanna nupi adu ubada hingchabi ni haiba khanglamde ahingi matamda nupi aduna masage asokpagi chaina khangduna amasung ahingi ayingba adu khangduna thak thak nikladuna kappa adu uraga yamna nungai jaramde maram asidagi Bemanna ningthaugi wa adu yarami makhoina nupi adu Jebrik ta purage haina hairami mafam adudagi Jebrik yongna chatpada numit taruk ni dagi numit tare ni fawa changlami mafam aduda chatnaba haiduna mafam adugi father amasung sifai amasu yaurami makoi sing aduda Jebrik haribo mafam adugi idea amata leiramde adubo map amadi leirami Bemanna map aduda thajaramde aduga mahangna Jebrik chatluraba miyoi ama pami haina hairami maram asidagi makhoina lalonba misak amadagi mateng laurami mahakna hana chahi mapan gi mamangda mafam aduda chatlubana mafam adu chatnaba lambi khudingmak munna khanglami asumna makhoi manga surami makhoina nupi adu yotke ka khanamada haptuna purami makhoi sing aduna nupi adu yengbada fatabi hingchabi oina uramde adubo father adu khaknade nupi asi fatabi hingchabi ni haiba khanglami makhoina sum lakpada mafam adugi nupa macha amana matungda inadun laklami maramdi mahakna hariba mafam aduda chatpa pamlami nupa aduna Bemanda hari nakhoigi pandamasi loirba matungda nakhoina aibusu sipai ohenbiu nupa asigi wa makhoina yaramde aduga Felsenna nupa aduga thang tagi hai singbu yenglami madudu nupa adu yamna hai singna thang aduga thengnarami madu uraga Bemanna nupa adu makhoigi punna chatminnabada yarami asumna lakpada ahingi athengba matam oiraklami makhoina nupi adu mi amamamna senahanduna atai sing aduna tumnarami ahanbada Eckhart kauba sipai adugi senabagi matam oirami Eckhart na father da machanupi sikhibagi wari lirami wari adu phatabi hingchabi aduna su tarami Eckhart ki mamitta hingchabi nupi aduna mahaki masak adu Eckhart ki machanupi adugi masak malhalami
मरम असिदगी एखार्न नुपी अदु थादोकपनी हाइदुना चंगलमी मदुदा फादरना खामनबा मतुंगदा लाक्लमी एखार्ना हिंगचाबी अदुगी मनाक यौसिल्लकपदा हिंगचाबी अदुना चिंगसिल्लमी मदु उरगा फादरना चेंसिल्लकपदा फादरगी मंगकता सीरिबा क्रॉस अदुना एटेक तौरमलगा हिंगचाबी अदु थोक्तुना चेनखी थौदोक असिदगी फेल्सन अमसुंग बेमन तुमलंबदगी मिकप थोंगलक्तुना हौगुलक्लमी मखोई अनिना फादरगी मनाक्ता चेंसिल्लक्तुना येंगबा मतमदा हिंगचाबी अदुदी मफम अदुदगी चेनखीदुना लेरमदे मखोइना लेरिबा अदुगी मनाक्ता खुंगंग अमा लेरमी हाइरिबा खुंगंग अदुदा चंगदुना हिंगचाबी अदु लोटखी मखोइना हिंगचाबी अदु फानबा हाइदुना मतुंग इनादुना चलमी मखोइना हिंगचाबी अदु फानबा तौबदा मफम अमदगी मफम अमदा मांगलमी एखार्ट के ममित्त मचानुपीगी सक्फम उरमी मचानुपी अदु यामना थीना सोक्लमी मरम असिदगी एखार्टना मचानुपीगी मतेंग तौननबा हाइदुना लाक्लमी पोमनमक असि हिंगचाबी अदुना मित्रंग तौदुना एखार्ट उहनबनी कोना लाखिबा नुपा अदुसु थांग अमा पाइदुना लेपलमी एखार्टना असुम चंगलक्लगा थांग अदुदा थिलहंदुना सिरमी मदु उरगा बेमन यामना ngakलमी थौदोक असिदगी मखोइना हिंगचाबी अदु फादुना अमुक सो लोनसिंदुना पुरमी फादरना मखोइसिंग हाइरि काना अमतना थामोइगी ओइबा वारी अमता लेनगनो हिंगचाबी सिन वारी अदु तारगा मित्रंग तौदुना नाथोकनबा होनगनी मखोइना असुम लेप्तना लाक्पदा चिंग अनिगी मरक्ता फाउदुना लाक्लमी अमसुम लंबीदा लोक अरुबा अमा लानबा थौरीना साबा थोंग अमा लेरमी थोंग अदु यामना कुइरबा थोंग ओइबना मपांगल यामना सुसोलमी मखोइगी सगोल गारी अदुदा यामना लुंगबा योटना साबा हिंगचाबी अदु थमलिबा काखन अमा यावरक्लमी मरम असिना मखोइगी पोटजैसिंग अदुगा थोंग अदु लानबा असि अराइबा मदि ओइरमदे मखोइना यामना वाना अमममता ओइना थोंग अदु मथंग मथंग लानरमी अदुगा अरोइबदा हिंगचाबी यावरिबा अरुंबा अदु थोंग अदुदा लानबा हौरक्लमी असुम असुम थोंग अदु लालकपदा थोंगी थौरीसिंग मथंग मथंग तलक्लमी मखोइना लेप लेतना लाकपना थोंग अदुगी लोइरमदा योक्सिल्लकपदा थोंग अदु तत्थरकपा हौरक्लमी मखोइ मयामना मतेंग तौदुना हिंगचाबी यावरिबा अरुंबा अदु योक्सिल्लकलमी अदुगा थोंग अदुसु तत्तुना लोकता यानथकी मखोइना थोंग अदु लांथोरकपदा जंगल अमदा तारमी जंगल असि यामना साथीबा जंगल अमा ओइरमी जंगल अदु लैसिलसु यामना थारमी मखोइ मफम अदुदा अहिंग लेकपसु तारमी मरमदि थेंजिल्लकपा अमसुंग लैचिल अदुना लंबी सेंगना उरक्तबना अहिंग अदुदा लंबी ताकनना हाइदुना पुरखिबा ललोनबा अदु तुम्बा यारमदे मरमदि महाकना तुम्गे हाइना ममित उसिनबगा अकीबा मंग हेक्ता उरकपना पोमनमक असि हिंगचाबी अदुना तौहनबा ओइरमी मरम असिना ललोनबा अदुना साउदुना मागी तेन पुदुना हिंगचाबी अदु कापतुना हानबा तौरमी मदुदा बेहमन्ना तुंगदगी लाक्तुना थिंगलमी असुमना जंगल अदुदा लंबी कया चटफम खंगदना नुमित खरनी हौखी मरम असिदगी बेमन यामना साउनिंगलमी अमसुंग साउरदुना हिंगचाबी अदु हाटलगे हाइना खंदुना तौबदा फादरना बेमनबो थिंगलमी फेल्सना बेमन धारे अखोइना अखोइगी पंथुंगफम अदु चिंगदोल असिदगी फंगे हाइबदी फैब्रिक अदु उबा फंगे मखोइना मफम अदुदा लाक्लगा थोंग कुइना थिलमी अदुबो कना अमतना तारमदे कुइना ngairaba matungdasu thong adu hanglaktabadagi कोना लाक्पा नुपा अदुना वालदगी कादुना थोंग अदु हांगदोक्लमी मफम अदु यामना चिक्लमी मखोइना चर्च की मनुंगदा चंगलक्लमी मफम अदु उरगा अकीबगी मसक अमा ओइरमी पुमनमक अदु येंगलगा फादर यामना कपलमी मरमदे मफम असिदसु लैना अदुना पुमनमक नाबदगी सीदुना लेरमी मखोइना खले मदुदे मफम असिदसु मतौ करमना फतबगी मयाई चंगलिबनो हाइना मफम अदुदा सीदुना लेरिबा पुमनमक अदु सीबगी मवोंग अदु चप मानरमी मखोइसिंग अदुना लाइरिक अमा इरमी मदु उरगा फादरना हाइरि मखोइसिंग असिना सोलोमोनगी लाइरिक असिगी कॉपी पुथोकनबा होनरमी सोलोमोन हारिबा लाइरिक असिदी मालेम असिदा अमखक्तने लाइरिक असिदा लाइना असिगी पांबैसु यावरी अदुगा फत्तबा हिंगचाबीसिंगी पांबैसु यावरी सेलमोन हाइरि सीख्रबा मखोइ असि मराइबक थीख्रे अदुबो हिंगहौरिबा अखोइदे लाइरिक असिगी मतेंगदगी पुमनमक फनबा तौरसे मसिदा नहाककना मतेंग तौबा ngamgani फादरना सोलोमोन लाइरिक अदुदगी मंत्र सोनबदा हिंगचाबी नुपी अदुदा करी अमता चंगलमदे अदुगा हिंगचाबी अदुगी खोंजेल अदु नुपा अमगी मखोल ओलक्लमी अदुगा महाकना बेमनगे हाना तौखिबा फत्तबसिंग अदु हाइदोरक्लमी
ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯥꯗꯔꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯗꯔꯅ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯐꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯀꯥꯈꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯅ ꯁꯧꯗꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯗꯔꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯄꯥꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯦꯃꯟꯗꯁꯨ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯕꯦꯃꯟꯒꯤ ꯂꯪꯖꯈꯤꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯄꯤꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯊꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯥꯗꯔ ꯕꯦꯃꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯦꯜꯁꯟꯗꯤ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯃꯨꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯒ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯤ